nefndina til leiks. Á Þorrablótun Svarfaðardal rökkvar í kú. Nei, aðeins að byrja aftur. Á Þorrar rökkva Svarfaðardalingar hvarvetna í krút og kósveittir þeir yfir barna trúna. Því Þorrablótsnefndin lítur gjarna illa út en aldrei þó jafn hermileg og núna. Skáldalækar bóka sig er fremst í þessum flokk. Furðuleg hún er í stórum dráttum, í hunangi og fíflamjöð hún mýkir upp sinn skrokk. Já, mýkir er hún undarleg í haldum. Lillu skál er bóndin sem er við hennar hlýn, hjólbein óttur út skeiður og gleyn. Í húsi samherja fimur er hann við, flesta dag að draga ísur eyðu. Sigurdur frá Reyðarstöðum keikur kemst á blað, kuldalegur er og fúll á svipinn. Í sætlasti hann vinnur en ég veit ekki við hvað. Hans kona er hjúkka herfileg sem hrellir sjúklinga og gamal menni. Fasnar og ásjóna er ansi gerfileg, eins gott er að passa sig á henni. Frá urðum halla kerlingi grimm er hún og grá og gerir óleik sama hvað hún kemur. Karlinn geymir heima, já minna má nú sjá og misnotar og glem okkur hann og ber. Klaufa brekna í kóna heiða er klæk. Klækjarefur er kámkvís læðist og fer með vengjum. Í háttum er hún ódæð og ítskeið hér vel og upp úr þurru grýtir fólk með engjum. Næstu sökku bóndinn er klúr með klám og glott. Kristnar Svarfaðardali með fjesis mosku. Að þjóna sínum guði er Gunnsteins mark og plott. Í gjótu bakið hús hann reisir mosku. Dagbjört eftir getur glöð sem stýður mann og gasprar hans máttum lönd og álfur. Erfitt getur verið fyrir hann að verja hann, því hún er ekkert skár en Gunnsteins sjálf. Á rafstöðum er sós, á rafstöðum er... Hvað heitir bara rafstöðum? Á rafstöðum er sófónías kindarlegur karl, kauði safnar gull í boka skjata. Á höstin leitar kinda frá fjörð upp á fjall, af fjárnum hann áfist nokkuð skjata. Kalli bóndi
brekkum er klikkaður og snar. Kartöflur hann stundum fær í skóðum. Klænir sáum hrúðar og klasta tökumar. Í plásum gjarnan kastar sér í sjó. Frúin hans er hörð og býsna fylgin sér. Börn og mann og hund fær til að hlýða. Í þröngum leðurbuxum á baki oft hún er. Besta skemmtun hennar er að dríða. Hér í einum flokk er þessi ljóti kynja kór kominn til að verja svarðælinga. En til þess að það lukkist er best að drekka bjór og blóta þorrað dansa, hlæja og syngja. Svona lítur nefndin út. En ég held að við höldum bara áfram að borða. Gefum okkur aftur svona 15 mínútur til þess að ganga nærri trónum og svo syngjum við meira.